Hello friends, welcome back to another video. Tin, jani lha chu keiho langa sai hung doh in, hi lai a hi lunghang ahin tol athai hena. Lunghang ani ahung doh in. Tin, cha ka inu jong asuhset hin, lai a kona hunga lai hi tho ngah bol jong hi ata set daha chu set hin. Che hin. Ti jouva hi, lai asuhset jouva hi. Cha in bang ho ta hena. Ata jouva hi. Suhset in. Tamul phung ho se. Chi. Ta se. Adang jong bol kit in. Tin lai jong hi ata set hina. In jong phacha kisa chai lou lai, ta set hin lai jong chu. Tin chulanga jong hi cha hi narikol phung khat kitu doh a. Cha jong hi. Ei po set pi hina. Mo, mo, mo. Ahoi set set, ahin hoi set set. Ken langa jong hi. Che. Ima store room banga kineina chong hi hei suhset piu hena. Ta set ni. Aho tho ahin. Kei in mu kha lou ho chu. Hi hena. Ahin suhset masat pen chu lai ning chu hena. Lai hi hin ta masat pen hin. Chu jouva chu lai pa hin ta hena. Kan ban nei cha che a. Ten khat chu hi kina le langa hi che hin. Langa akeng nung ho kahin vetsah hena. Tin akeng nung khat hi. Lit dan dan chu. Lai kul sisi hena. Cha hunga lai a, lai la chu akeng nung hi. Mai lang. Siamna mai. Mai jong hi. Alang suhset hena. Akeng nung ho tong chut chut ni jong hi. Jan hi ma go ka ju le na sai. Ko a cha in hin. Lai a che hena. Chong hi akeng nung hin. Lang ho hin ten langa kona potdoh, apotdoh na kahin vetsah ding. Lai la a chut na. Lai a. Lai a kona hi potdoh hin. Nam suh jeng chu akeng nung. Nam suh jeng hena. Lai a kona hi potdoh hi. Tang chang kong le hi kit tan. Chu hena guys. Jani lha ka boipi u. Imut jouva hung ahin. Kei hong ka jam suh kei ngu he. Ka in ko chawa. Alo ji la kihe lou. Ahung din chu lai a in sanga ho sang jo ahi sai chu.